So hello guys, haino hai lamsok pika nongno ani channel o. Hinkhe nongno ang tabuk Risa Vlogs tamo rok kaisa phunukgano. Hadi. Hai hindi. Hai hindi, bo norok siniya khe iko omo o channel malik bono bwsa video edit khai tongo. Nwng bo ebo video edit khai sai da khwnari mano. InShot. InShot o nwng video edit rok khaita na. Hinkhe nwng ani channel ni borok. Pop bel da. Les gwnang se. Pop bel de, oro bo bel de. Na oro simi pop. Aro simi pop de. Hinkhe kaisa pop bel, kaisa pop bel ya de sidi. Kosom hinkhe wngkha o je wngkha yak. Gobo obo lining da. Kisa sak tuya de nwng kwbang khe tuya. O Risa Vlogs thaichuk chana nai tongo. Swnam nai ta. Mo nari botak thaichuk khain chai tha nai tongo. Pal pal ki khabar aapko main mere YouTube. Ang omo cut khaya direct danai joton danai ang mo. O ma, thaichuk nosto wng thangbai na kha, o sokang se nosto wng thangbai mani. Chalaimani kok sai tonglai guys, ang mo cut khaya rwnai. Hari Risa Vlogs ang o thaichuk chana nai tongo ta. Hinkhe ang nungno pal pal ki khabar deta rahunga. Bo thaichuk chana nai tongo. Nwng tangni aswk makeup khaijak nukjak nukjakya da? Buphuru ang makeup khai tongo. Oi, ola ano video edit khaina rwngya rok ta han dan. Je jama tei rwnai jat. Ang edit khai mo. Ha? Tamo genji rok oro khum tong ma. Miyang thang sai ma. Miyang sai ma pailainan hwn thonglai mo mo. Yang khe mo disturb khaina ta. Champion. Twi de, twi de. Twi noran tabuk no. Baba ni channel no, an baba ni channel no like, share, subscribe khai ridi ta. Chini nogo to keha something choli tongnai, khe norok ani vlog no uncut version no amtwi kheno nai tongdi. Edit khai phuru bejal wng mar kheno. Tini borok pailaimani. Khai tong. Tabuk no ang vlog khai rinai. Khaidi. Hello guys. So, hwnkhe ang first time GoPro bai vlog khai tongo. Ang nijini mwkhang kaham khe nukya hwnkhe vlog khai aram nangjakya. Bo bahai jen kai tongkha. iPhone bai vlog khainai rok bo sai maya bai ta. Hwnkhe omo to bini vlog mane tamsani bini channel o se o video phaiya hwnkhe ba. Norok bono like, share, subscribe khaina ta pokdi. Ani subscriber rok o video nugwi tongkha hwnkhe, ano taksa jora hamjakmung rwi tongma haino o channel no bo hamjakmung rwdi, subscribe khaina ta pokdi. Oro bini behind the scene rok phaiya. Bini ro je rwmani bo je cut khaijak, ani rokha uncut wngnai, ang cut khaiya, jotono rwnai ang khai. Ang minimum naidi, haiphano ang bo je dao ang amtwi daya alada se ani. Bo je jaga vlog khai, ang aro vlog khaiya. Ang alada alada vlog khainai. Amo norok saiman thangano baksa clip bini nukjakya, hwnkhe ano nukjaknai. Because ani ro uncut tongnai bwla. So guys, phapan ang thana nang tongkha tabuk bazaro, tang khe bazar hati khaijakya kho, tak tam tongo horni 9:30, naigina mo manno manliya tabuk horo. Tabuk horo se, ang khe hati khaina thangma tongo. Time nukha na bwswk tam tongkha. Naigina gate soko tongya masong khuluk rwmani. Norok khe datin gate sugo. 9:30 tam tongkha takle tok bahan man tokliya. Tok bukur phan ta. Acha hothat sa chana ni thanglai. Chaya khe chaya, chana khe chana wnglai tonglaimani ta. Tam chana tam chaya wnglaiye. Obo ni oro thang tong ta, obo ni oro bridge haisingo. O sini uncle ni bag bo rwjaknai pho. Bini roni eko twi hima pho. Ma bwskango mairum twi himani bini dokan ni. Hwnkhe bini dokan ni mairum dukha hwnkhe ba bini bag twi hijak kheno ta. Ako thangkarna kumo mano maya. Naikarna. Naitongnai ani vlog se sak. Mankha, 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 aw khlai. Hala hulu hulu. Let's see. Gari rok se berai tongo. Sini uncle no sini bakery kwbang thang sinai. Tei borok man sinai. Mungsaswk dail rok phano pai twlang thang sini ta. Bag sini rikhi sini. Uncle, nini thani ma bag twlang khana swkango. Hambai do uncle. Oi hikya. Thangjak kena nogo khe kwrwi hwnkha tini. Mungsaswk dogano no. Mosra thang kaiye. Baga tam tongo. Baga thangna mano mungsaswk. Oh God. Bazar bo thang tongmai kha. Kwrwi kha. Khe tong kha nogo. So sad of me. Kwchai tokha gate o no. Gate tala rwi kwchai tokha ang kha. Mano se phone khe ma sa ang sai man tong gate tala nai sinam datin bo. Trading bazar khe nai sin ta. Wngsong tokha. Yang ma kasa no GoPro bai music video da khaiman hwnwi. Itsa khai khe khaimano. iPhone bai jemon am tiban temon ta. So guys, ang hotas norok ani look change nukha na, ani mustache, ani oroni chandari khoksa kwrwi kha, trim khai siga ta. So ang tak soyabin baja khai tongmani, nongno kisa phunuk rwna. Here it is. Tongo de. Tonai bang khna. Tam tongkha 10:45, tam bwtwi horni. Tongkhai mai salai sinai da. See you. Guys, chwng tak se dinner khailainai. Horni koita tam tongkha. Ang nongno show khayana. It's 11:30. Tabuk se chwng dinner khainai. So, good night. Bye bye.